Thov caw nej los saib Paj Tha quav caws lub neej. Nws nco txog nws lub neej ces twb lig lawm os. Nws nco nws tus niam nkauj txhav qaib ib txhis raug, tus uas nws hlub hlub tuag kus. Zoo saib heev na cov phooj ywg, cov nkauj muam, cov niam cov txiv los yog cov pog cov yawg, thov caw nej los saib tau os. Cas ob tug npawg no yuav tuaj ntev ua luaj li. Tos tos tsis paub nyob tas li lawm na. Twb kom yuav npias tuaj haus no, ces yuav mus ntev ua luaj li. Tsis paub hais tias yus nco nco yus tus hluas nkauj li lawm na. Ib pliag tuaj txog ces tau kua nce haus xwb lawm ob tug no. Ntsib xwb xwb los mas. Npawg na, nag hmo kuv tus qaib na ncaws peb dej twb yuav yeej a, lawv tuaj nplawm ib tag kuv tu swb kiag, khuv xim kawg yawg. Tos tos koj tus swb los ntshe ntshe koj tus tsis yog noob noob qaib ej pob thiaj li swb pob. Kuv tus yog hom noob qaib phaj mab, xwm zoo zoo teej ho. Yog hlob tos wb os. Ua cas kuv yuav lam tos neb ua luaj li, neb mus dab tsi lawm es? Neb peb tuaj tsis txawj txog li. Tsis yog nag hmo neb noj kua txob ntau heev lawm los cas es? Neb tuaj es kev tuaj kev plob los cas? Cas tseem tsis yuav npias tuaj peb haus thiab? Nag hmo na, kuv tso kuv tus qaib sib ncaws swb lawm, kuv poob nyiaj tas lawm, tsis muaj nyiaj yuav npias peb haus lawm npawg Yeej Huam. Ob hnub no tub zoo nraug tsis muaj nyiaj li lawm thiaj tiag, noj mov ntxuag kua txob lawm xwb os npawg Yeej Huam. Tsis ua cas, peb tsis muaj nyiaj yuav npias haus lawm ces peb mus tham hluas nkauj xwb os, peb txhob haus npias lawm. Tsis ua cas, kuv mam yuav peb haus. Koj niam, muaj nyiaj los kuv mus yuav npias peb haus seb. Tsis muaj nyiaj na, yuav tseg nyiaj mus yuav mov noj na, cas koj tsis paub li, tsuas pom lawv tej nyiaj mus yuav cawv yuav npias xwb na. Mus los tam sim no, tsis txhob hais lus ntau, poj niam koj tsis paub qab hau li. Mus los. Kuv tsis kam na, nws tsuas tom quav cawv, koj muab txhav mus peb cov niam tub yuav noj dab tsi os? Noj dab tsi los nej leej, tsuav kuv tau npias haus xwb. Poj niam no, cas tseem tsis paub txog txiv Paj Thav li yus no lub siab thiab ne. Tseem muab yus rhuav ntsej muag rau phooj ywg thiab. Tau nyiaj lawm, peb mus haus npias tham hluas nkauj ua si xwb. Ob npawg, yuav ua Paj Thav mas yuav tsum li no mas thiaj li os. Yog yog lauj, tom ntej no wb yuav tsum coj kom tau li Huam Nab Paj Thav Yeej Huam no thiaj haib na. Cas yus tus txiv es ua Huam Nab Paj Thav es niaj hnub mus cuav zej cuav zos haus dej haus cawv xwb es, lub neej zoo li no xwb es, lub neej ntxhov hnyo xwb es yuav li cas yus lub neej caum tsis cuag yus tej phooj ywg li os ntshe. Zoo li no xwb ntshe muaj ib hnub ntshe yus yuav muab nws nrauj es mus nrhiav lub neej tshiab los ntshe yuav tsis lwj siab li no. Neb puas pom cov hluas nkauj haib mas? Yog neb pom no sim coj kuv mus tham sob. Yawg hlob Paj Thav, Wb pom ib tug na hluas nkauj nyob tod na, zoo nkauj tshaj plaws yawg. Yog koj mus pom mas koj nyiam xwb tiag. Yog lawm yawg hlob, zoo nkauj cuag ntxawm qaum ntuj xwb hos. Ntshe tseem zoo nkauj dua niam tij thiab pob. Ua muaj tseeb li neb hais mas. Tos, tos tso nkawd, tus hluas nkauj peb hais zoo nkaus yog tus tod tiag. Tus hluas nkauj hais yog tus tod thiab, tus huab laus voos tod na. Zoo nkauj ib yam neb hais tiag yog, muaj li lais kawg na. Yawg hlob, peb mus kom ze ze, peb thiaj li pom tseeb a. Nej tuaj los cov leej nus, nej nyob zos twg tuaj? Peb tuaj tus muam, peb tuaj puag tim lub zos Qhov Tais tuaj na. Tus muam, chaw ntxim hlub luaj li, thov yuav mus ua tus hlub hlub puas tau na? Tau kawg los mas, ntshe tsam nej tsis nyiam peb xwb os. Cov ntxim ntxim hlub li nej, yog kuv yuav tau mus, kuv yuav tsis pub nws khwv li os. Nej txhob dag tsam peb muaj siab, tsam nej tsis tuaj ces peb mus noj tshuaj iav lawm. Peb tus yawg hlob no tsis dag li los mas. Twb mam ua lav tham rau koj los tau los mas tus muam. Kuv muaj hauj lwm thiab ces tag kis nej tuaj peb mam tham dua. Ua li os nkauj Hmoob ntxim hlub. Ces mus, nej sawv daws ho tuaj nawb. Koj nyob pw npau suav pom kuv thiab os nkauj Hmoob, sib ntsib tag kis. Yawg hlob, kuv saib zoo nkaus tus hluas nkauj ntawd na, nws nyiam koj lawm na. Kuv saib phim koj kawg na yawg hlob. Yog lawm nkawd, tus hluas nkauj no li las zoo kawg, ntxim hais tias yog neeg zoo thiab os. Ntxim hais tias nws paub txog yus lub siab, tus yuav tau no ntshe yuav tiam yus zoo heev os nkawd. Tag kis peb mam tuaj tham dua, mus txog tsev no ces nqa neb tus qaib tuaj peb coj mus ncaws haus npias seb. Yawg hlob, yog ncaws swb no ces tua ntxuag npias kiag thiab xwb os. Kuv mam yog tus ua laj peb ntxuag npias. Koj txiv, hnub no koj nrog kuv mus kheev dob qhov nroj nplej tim teb os, tsam nroj faib faib los nplej tuag tas lawm no peb tsis tau mov noj. Os niam dab tsi, ua cas es peb hauj lwm no me mus no tseem yuav txib kuv tus yawg hlob Pab Tha no mus thiab. Yog zej zog kwv tij neej tsa pom Pab Tha mus dob nplej ntshe Pab Tha yuav xiam piaj as. Koj txiv hais dab tsi li ko, lub neej no yog wb lub na, kuv tsis hais koj es yuav mus hais leej twg os. Koj yuav mus koj mus koj, hnub no kuv muaj hauj lwm tseem ceeb na. Hnub no kuv yuav mus nrog lawv noj tshoob puag tim lub zos Qaum Pas Dej Txhawv na. Hnub twg yog kuv khom khoom kuv mam nrog koj mus na. Ua li los mas, koj tej hauj lwm tseem tseem ceeb li ces kav liam kuv mam mus ua, kuv tsis ua los tsam ib pliag kuv tsis tau noj. Hnub no poj niam tsis nyob lawm thiab, ces yus yuav nco yus tus hluas nkauj luaj li. Ob tug npawg ntawd los tsis tuaj li thiab ces yus mus yus ib leeg xwb los mas, thiaj li qoos coj nws mus ua si pem tus dej tsaws tsag zoo nkauj puag pem roob pem seb. Ua si pem tas tsis tsaus ntuj ces mam ho coj nws mus ua si pem saum roob Kaum Npaj thiab seb. Os, kuv tsis nco qab lawm, thaum ub mas roob Kaum Npaj, tab sis tam sim no ntev lawm ces lawv muab nce ua roob 20 lawm no, roob 20 Npaj no. Ces yog mus ua si saum roob 20 Npaj tsis tsaus ntuj thiab ces mam li nqis mus rau nraum Nab Xum ces mam los tsev xwb lawm hnub no. Mus lauj yus, mus lauj. Cas yuav nco yus tus hluas nkauj ua luaj li. Yus nco nco yus tus hluas nkauj ces hais ib zaj kwv txhiaj seb. Niam yau nkauj Hmoob os, kuv nco nco koj, koj nco kuv kom Nco li cas kuv nco kom ces nco tas ntua los cua tshuab nploos xyoob nploos ntoo los sib twb ya nkaus Hmoob niam yau os. Suav tsis tshua zoo muaj ntsis txhawj qab ne. Niam yau nkaus Hmoob os, kuv nco nco kom heev, kom nco kuv, kom nco puas heev os. Kuv nco nco kom ces tas ntua li cua tshuab nploos xyoob nploos ntoo los sib twb ntxeev os nkaus Hmoob niam yau os. Suav tseem zoo tshaj txiv nraug kaus lawm thiab ces tsum lauj. Kuv txoj kev hlub, wb ua nkauj nraug los txog txij no, kuv tso tsis tau koj tseg lawm, koj puas kam yuav kuv mas? Kam kawg, tiam sis koj twb muaj koj tus niam loj ne, ces koj puas kam muab koj tus niam loj ncauj es kuv mam li los yuav koj? Vim hais tias kuv xav yuav ib tug kav ib tug xwb na. Ua li kuv mam muab nws nrauj es kuv mam yuav koj. Txij thaum kuv tuaj pom koj, tau nrog koj hais lus los txog tsev ces kuv noj tsis qab pw tsis tsaug zog, xav tuaj nrog koj nyob li no tas li xwb, tsis xav mus tsev li os. Mus txog tsev los tsaus ntuj nti xwb, tsis xav nyob li os. Ua rau kuv vwm tag rau koj li os, nkauj Hmoob. Puas yog mas? Kuv twb hais rau koj hais tias kom koj mus nrauj koj tus poj niam kuv mam li los yuav koj, mam los txhawb koj kom tsim nyog koj lub koob lub npe. Puas nab Paj Thaj na? Yog lawm lauj, kuv tus poj niam twb tsis nkag siab kuv li koj nkauj Hmoob. Hnub no koj nrog kuv mus ua si puas lom zem thiab os? Lom zem kawg mas, tiam sis mas sij hawm no kuv tsis muaj nyiaj siv li os. Ib pliag kuv xa koj mus txog tsev no ces kuv mam li muab li plaub tsib lab ntawd rau koj siv os, thiab kuv mam ua li wb cov lus kuv mam tuaj yuav koj na. Aw, kuv mam li nyob tos koj. Ab, niag hauv nab Paj Thaj cuam taub hau loj ntawd, kuv lam ntsia li nyiaj xwb na, lam ntsia kom nws lub neej piam. Yog nws mus nrauj nws tus poj niam kuv yeej tsis kam yuav nws na. Kuv tsuas yog ntshaw nws cov nyiaj xwb na. Tos kom nws muab nws tus poj niam nrauj es ntsia kom tau nyiaj ntau ntau es mam li muab nws pov tseg kiag, seb nws ua cas, cov neeg liam na. Ab, ua cas sij hawm no kuv tsis muaj nyiaj siv li ne? Niag hauv nab Paj Thaj ntawd tsis txawj tuaj li. Kuv nco nco nws cov nyiaj, kuv tos tsis tau li os. Ntsia xub ke ntsoov es tsis pom nws tuaj li ne. Ib pliag nws tuaj txog es mam li muab nws cem soj, niag taub hau loj ntawd na. Yawg hlob, zoo nkaus peb yuav haus twb tas tsis ntau tas ob nyuag las xwb cas zoo nkaus koj qaug kawg li lawm. Kuv tsis tau qaug, kuv tsis khov kho. Ib pliag mus txog tom tsev kuv tsis yuav peb haus, haus kom txaus ha. Yawg hlob, peb haus no xwb txaus lawm, yuav xa koj mus tsev, tag kis peb mam haus dua. Koj niam, tawm tuaj nraum zoov no kuv hais koj zog. Ua cas tsis muaj pob ntseg hnov li na? Nws twb tsis nyob lawm pob yawg hlob. Cas nej haus cawv ntau luaj li, cas nej qaug luaj li os? Koj niam, muab nyiaj los kuv mus yuav cawv peb haus seb. Nej qhov qaug cawv lawm es txhob haus lawm es coj nej mus pw. Peb tsis haus lawm yawg laus. Ua cas hais tsis paub tsis hnov li, tsis paub lus Hmoob los cas? Muab nyiaj los na. Tsis kam muab, nej twb qaug qaug cawv av tsij mus pw. Hais tsis hnov li, koj yuav mag pom. Txhob ntaus kuv, koj ntaus kuv kuv tsis yuav koj lawm nawb. Poj niam no tawv ncauj luaj. Koj ntaus kuv no kuv tsis yuav koj lawm. Niag Paj Thaj quav cawv, kuv mus lawm mas tsis muaj neeg ua mov rau koj tawg li lawm. Poj niam no, tsis yuav kuv los khiav mus. Niag poj niam ko, tsis nkag siab kuv li. Kuv mam mus yuav kuv tus hluas nkauj uas nkag nkag siab kuv ntawd los txhawb kuv lub neej thiaj li zoo. Ua li os, kuv mus lawm ces tsis muaj tus cheem nej, av tsij rau rau siab haus nawb. Twb tau ua Pob Tha quav cawv lawm ces rau rau siab haus kom tau ua huab tais cawv thiab os. Cov lus wb tham tas li ntawd, kuv twb muab kuv tus poj niam nrauj lawm. Hnub no kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob na. Koj tus poj niam es nquag los nquag, zoo nkauj los zoo nkauj. Koj twb muab ncauj es, xyov kuv puas kav koj ob hnub os. Kuv tsis kam yuav koj. Koj tsis kam yuav kuv, koj dag kuv ua tsi? Tam sim no kuv tsis tshuav dab tsi li na, tshuav koj nkaus xwb na. Kuv tsis tau dag koj, wb tsuas ua nkauj ua nraug xwb. Hais txog qhov yuav koj, kuv tsis kam, kuv tseem hluas hluas, kuv lub neej tseem tshuav ntev ntev. Cov lus kuv hais rau koj, kuv lam dag koj xwb. Kuv tsis phim koj es, koj mam li mus nrhiav ib tug kom phim phim koj, es kuv thov txim rau txhua txhua yam yav tag los. Paj Dawb, kuv thov koj txhob li no rau kuv. Kuv tus poj niam twb muab kuv nrauj lawm thiab. Yog koj ua li no rau kuv, kuv kawg tuag li os. Kuv thov txim os, txij hnub no lawm tod, koj tsis txhob tuaj nrhiav kuv ntxiv lawm nawb. Wb ces tag li no. Kuv thov koj Paj Dawb, Paj Dawb. Ua cas thaum yus poj niam nyob, yus los txog tsev, mov zaub nqaij puv lauj kaub noj tsis tag, ua cas yus muab nws cem cem ntiab, muab nws ntaus, nws khiav yus mus nws tsis yuav yus lawm. Ua cas tam sim no mov los tsis muaj noj. Tshaib plab luaj li, ob tug npawg ntawd los thaum yus muaj noj muaj haus ces thiaj pom tshwm xwb, yus txom nyem ces tsis pom tshwm ntsej muag li. Yav tag los yus yog ib tug pab tha, yus muaj meej mom muaj hwj chim, mus qhov twg los luag hawm yus. Ua cas tsam no yus poj niam khiav yus mus tsis yuav yus lawm, yus tseem tshaj tus dev thiab. Yav tag los mas yus tau tuaj sab pem muaj hwj chim, tam sim no luag tej pom yus, luag tej twb ntshai yus, luag tej ntshai yus tseem ntshai tshaj ib tug dab lawm thiab. Yav tag los yus tau tuaj sab pem, tau ua thawj kav xwm, tam sim no luag tuaj thov yus mus ua tshwj kab hlob quav npua lawm xwb. Yog tim niag poj laib ntawd xwb los mas, yus lub neej thiaj kua tas zoo li no. Ntshe yus yuav tau rov qab mus thov yus tus niam nkauj tab cuab los tab yus lub cuab lub yig thiaj khov kho li qub os. Cas yuav nco yus tus niam nkauj txhav aub, niam nkauj txhav qaib, ib txhis raug puag thaum ntuj tsim teb raug los. Ntshe yuav tau mus thov nws os, cas yuav nco nws npaum no. Ib tug poj laib ntawd dag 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 yus lub neej piam tag no, tseem tsis kam yuav yus thiab. Ua cas yus lub neej es yuav rov qab rov quav li no tag lawm os? Ntshe yus yuav tau mus hais yus ob tug npawg seb puas kam nrog yus mus thov yus poj niam rov qab los nrog yus nyob, los tab yus lub cuab lub yig, yus thiaj ua tsheej ib yig neeg os. Zaum no yog rov qab thov tau poj niam los ntshe yus tsis ua pab tha lawm es cia nws ua pab tha os. Yus ho ua mov rau nws noj, yus ho tiam nws os. Thaum nws nrog yus nyob yus tsis hlub tsis pab nws, yus niaj hnub mus tso qaib sib ncaws nyuj sib nraus haus dej haus cawv tham hluas nkauj ncig zej ncig zos. Thaum los txog ces muab nws cem nws ntiab, muab nws ntaus. Zaum no tsis muaj nws lawm yus mam paub hais tias yus tus poj niam yog yus lub pov haum, yog yus txoj sia. Zaum no yog nws rov qab los nrog kuv nyob, kuv yuav tsis ua li yav tas los tham hluas nkauj ncig zej ncig zos tso qaib sib ncaws haus dej haus cawv lawm, kuv yuav hlub nws. Hnub no yog vas xaum, wb mus ntaus qaib yom? Koj puas khoom os? Kuv khoom kawg los mas, yog mus ces mus xwb. Yog li ces koj npaj, kuv mus npaj qaib thiab npaj nyiaj tuaj wb mam mus na. Tos rawm zoo kuv yawg hlob pab thav tuaj tod sua. Yog kawg los mas, yawg hlob pab thav kawg. Yawg hlob tuaj lawm ces peb mus ua ke thiaj los ze os. Koj tuaj los yawg hlob? Ua cas thaum niam tij khiav mus tsis yuav kuv lawm, ua cas neb cia li tsis tuaj nrhiav kuv lawm, neb yuav khiav kuv mus thiab los? Tsis yog yawg hlob, wb tsis khoom xwb os. Kuv yuav tuaj hais neb nrog kuv mus thov niam tij los nrog kuv nyob na has. Niam tij tsis los lawm ces yuav kiag koj tus hluas nkauj ntawd xwb no. Tej poj laib ntawd lam ntxiv yus nyiaj xwb os nkawd. Yawg hlob, koj twb hais tias koj tus hluas nkauj na na nkag siab koj thiab, paub koj lub siab no na yawg hlob. Tej niag poj laib ntawd lam ntxias yus kom yus lub neej puas xwb os nkawd. Seb neb puas mus xwb los mas. Mus has, wb mam mus nrog koj coj niam tij los nrog koj nyob. Tos wb npaj tso peb mam mus yawg hlob. Ua li os. Ua cas cov nroj no yuav mus tawv luaj kuv siab zog npaum no los tsis tu li. Vauv pab tha qaib qus, nej tuaj los? Peb tuaj niam. Nej tuaj ua dab tsi os? Niam, kuv rov qab tuaj tos Maiv mus nrog kuv nyob na has. Nej tuaj li dhau lawm os vauv qaib qus. Koj hais li cas no niam? Maiv tos tos koj tsis tuaj ces Maiv tus niag qub Hmoob thaum ub neb sib txeeb sib txeeb Maiv, koj tau Maiv lawm nws chim chim nws mus lawm. Nag hmo nws rov qab tuaj, nws tuaj thov Maiv, koj tsis hlub Maiv ces kuv muab Maiv rau nws lawm, nej rov qab mus tsev nawb. Niam, koj hais tias Maiv mus yuav txiv lawm los? Niam, koj hais dag los hais tiag, cas koj tsis cheem Maiv nyob tos kuv? Kuv yeej paub hais tias yav tag los kuv ua tsis zoo rau Maiv, Maiv thiaj txiav txim siab tawm ntawm kuv lub neej mus lawm os niam. Yog tsis muaj Maiv, yog tsis muaj Maiv, kuv tsis xav ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no ntxiv mus lawm os. Yawg hlob, txhob hais li ko. Mus peb mus, peb mam mus nrhiav ib tug zoo zoo coj niam tij rau koj. Hauv ntiaj teb no tsis muaj ib tug zoo li koj niam tij lawm os. Ua cas yuav tu siab ua luaj no? Yawg hlob, sawv los peb mus. Tu siab dhau. Yog leej twg tau ua li peb zaj movie no, ces yuav raws nraim li no na. Yog leej twg tau ua lawm los txhob ua na. Cov tsis tau ua los txhob ua na, thiaj tsis tu siab li zaj movie no. ntaus kuv los kuv tsis yuav koj lawm. Niag Paj Thaj quav cawv, kuv mus lawm mas tsis muaj neeg ua mov rau koj tag li lawm. Poj niam no, tsis yuav kuv los khiav mus. Poj niam koj tsis nkag siab kuv li. Kuv mam mus yuav kuv tus hluas nkauj uas nkag nkag siab kuv ntawd los txhawb kuv lub neej thiaj li zoo. Koj niam, koj mus nyob zoo li cas lawm os? Kuv nco nco koj, kuv tseem nyob ntawm wb lub tsev qub no tos koj. Yog hnub twg luag tsis hlub koj ces rov qab los es kuv tseem tos koj. Hlub koj li qub koj niam. Koj niam, yog tias koj txiav txim siab tsis rov los lawm ces muaj ib hnub twg koj dhau kev, koj los xauj kuv ib hmos ua zaum kawg. Yog tsis pom kuv lawm ces lwm tiam wb mam thov ntawv los sib hlub dua ua niam txiv dua koj niam, tus neeg kuv hlub. Kuv tos tsis tau koj lawm os koj niam. Kuv tsis tau nco leej twg npaum li kuv nco koj li os koj niam. Kuv tos tsis tau koj lawm, kuv txoj pa yuav tu li os koj niam.